Norok o mangpili nukma bai baksa ba sai mankha na, baksa ba sai manya na. Obo tini phungni simi belai kheno viral wngwi tongo. Tamni hwnkha hwnkhe obo chini bagwi belai kheno proud ni moment hinwi mano. Tamni hwnkha hwnkhe obono puila, miya o puila Guwahati o, yang North East ni Guwahati o IPL match suru wngwi thangkha miya o. Hwnkhe o match o yang North East ni joto rajyo ni no mwsamung bai khlaiwi borokno lamsok laikha. Aroni bisingo chini Hojagiri mwsamung ni bo chwng mangpili nugwi mankha. Hwnkha hwnkhe obo belai kheno proud ni moment. Miya bo Guwahati ni Barsapara ni ACA Stadium bo obo Rajasthan Royal tei Punjab Kings ni bisingo o match suru wngo IPL. Hwnkhe North East to obono puila IPL match suru wngmani. Aroni bisingo chini Hojagiri dance bai lamsokmani bagwi chwng belai kheno kha tongthokha obo hai rok mwsamung rok nugwi. Hwnkha hwnkhe khajani takhuk tei bukhuk song norok video no chajak khe like, share, subscribe khaina ta pokdi, tini bagwi aswkno hambai, malai phini kwtal video.